Ini payung ya. Tapi nang keberatan itu cuma itu, pemataan ni lagi lalu ya. Jadi apa tahu aku. Jadi usul nama ada lagi yang lain yang mau tambahin. Apa ya? Kebetulan ada. Pressing dulu. Kaya, kaya, terus. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Tembak, ya. Tembak. Oh, manis tau lagi, oh, mana begitu lagi, oh. Dua, tiga. Oh, sini, Pak. Satu, dua, tiga. Kurang mawatang, kurang tau lo. Sadia. Satu, dua. Pertama dulu. Satu, dua, tiga. Palar dia tu patung dau. Pertama itu. Sini, Pak. Pertama, Bang. Pertama tu. Sadia. Ya, ya. Oh ya, bisa menikah itu. Bisa menikah itu. Ulangi, ulangi. Bandoro, kum kita ini pasadia. Woi, madoan indena lu. Ayo, mantolan tengah. Pengalaman sekolah. Oh. Ini. Bara? Bara sih? Rotan, rotan. Siapa? Woi, rotan deh. Iya. Jadi kopi teh. Saya share ya. Dari mana lah? Dia udah yang tuan. Wah, ya, saya sama nih. Tergantung gitu, Pak. Jam 1, jam 2, jam 3. Onde siaran ne. Iya. Dua di dako, ini ada. Ini payung ya. Tapi nang keberatan itu cuma itu, cuma kami lagi ngalamo ya. Jadi apa tahu aku. Jadi usul nama ada lagi ini mengutamain. Apa ya? Kebetulan ada.